거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 예수가 거느리시니 즐겁고 평안하구나. 주야의 자골 되는 것 예수가 거느리시네. 내 주의 손을 붙잡고 천국에 올라가겠네. 괴로우나 즐거우나 예수가 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 돌보시고 날 친히 거느리시네. 주 날 항상 돌보시고 날 친히 거느리시네. 오라 우리가 주께 찬양드리며 주님께 찬양해 우리 구원의 만석 향해 즐거이 부르사. Muy buenos días, hermanos. Por la gracia de Dios, nuevamente estamos aquí, ¿no? Para poder escuchar la palabra. Un día muy hermoso, ¿no? Que Dios nos permite para poder compartir con los siervos. Realmente tanto esperábamos este día, ¿no? Y así también podemos escuchar. Pedimos, ¿no?, a los hermanos que puedan pasar para escuchar y así de esa manera podemos avanzar. Vamos a comenzar alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 449. Himno 449. Junto a ti, mi buen Señor. Te preciso, mi Señor, te reclama el corazón. Ven y muéstrame tu amor, quiero ser yo también bendición. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Yo soy débil, mi Señor, dame fortaleza hoy, pues seguro yo estaré si tú vas junto a mi Salvador. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Habla claro, mi Señor, quiero oír tu dulce voz y saber quién eres tú. Háblame, lléname, tómame. Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día guíame, óyeme, buen Señor. Sí, realmente su palabra es tan hermosa, ¿no? En el coro decía, ¿no? Junto a ti, mi buen Señor, quiero andar, mi Salvador. Día en día, guíame, óyeme, buen Señor, óyeme. Su palabra dice, ¿no? Dios no oye a los pecadores, pero sí escucha, ¿no?, a sus hijos, porque sus hijos están cerca de su corazón, porque nosotros clamamos y Él dará, ¿no? Cualquier situación o dificultad que tengamos, Él la suplirá. Confiados en que Él va a trabajar y Él va a avanzar, ¿no? Así debemos avanzar, ¿no?, conforme al Señor. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 156. Himno 156. Siempre amanece. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven. Todo hermoso cuando amanece, demos con gozo gloria a Dios. Cae la lluvia sobre la hierba, como al principio de la creación. Dios es loado, pues nos ha dado Con el rocío su bendición. Suya la aurora, suyo es el día, todo perfecto, Dios lo creó. Una alabanza siempre le vemos cada mañana al Creador. Siempre amanece como al principio, aves que cantan siempre se ven, todo hermoso cuando amanece. Demos con gozo gloria a Dios. Amén, ¿no? Sí. Dios cada día nos permite un día más para poder escuchar su palabra, para estar junto con Él, ¿no? Para admirar su grandeza. Desde el amanecer hasta el anochecer nos muestra su amor. Podemos, ¿no?, seguir avanzando conforme a su palabra y realmente unidos el corazón, junto con Jesucristo avanzar, ¿no? Él nos guía y Él nos lleva, ¿no?, por sendas hermosas, ¿no? Siempre escuchemos esa palabra. Dios va a trabajar, Dios va a hacer. Eso es muy importante para nuestras vidas, ¿no? Pedimos a los hermanos, ¿no?, los que están, puedan acomodarse en los asientos de adelante para poder escuchar mejor la prédica. Así también los que vayan llegando se van a ir acomodando en los asientos de atrás. Pero es mejor, ¿no?, sentarnos adelante para así estar cerca del siervo y escuchar la palabra. Seguimos alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 217. Himno 217. Corazones siempre alegres. Corazones siempre alegres, rebosando gratitud. Somos los que a Dios amamos, redimida juventud. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara su poder. En su brazo poderoso que nos quiere defender. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Si nos vieran desmayados en nuestra debilidad, con su gracia nos anima, nos levanta su bondad. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. En sus fuerzas llevaremos aun con gozo nuestra cruz. Luego con él cantaremos en la gloria de su luz. Siempre alegres vamos todos, llenos de felicidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Hermosísimo el camino hacia la eternidad. Dios nos guía de la mano, nos ampara en su poder. Es su brazo poderoso que nos quiere defender. Así estemos pasando por cualquier situación o dificultad o enfermedad, siempre Él acude a nuestro llamado, porque Él es nuestro Padre, ¿no? Y así como un padre se preocupa por sus hijos, Él con cuánta razón más a sus hijos amados, porque Él ve en nosotros la sangre de Jesucristo, ve la sangre de su Hijo amado, el cual murió por nosotros en la cruz para darnos la salvación, ¿no? Por esta manera y por esta razón podemos decir, ¿no?, que somos justos, santos y perfectos, solamente por la sangre de Jesucristo, la cual derramó en la cruz. Vamos a seguir alabando al Señor. Vamos a cantar el himno número 230. Himno 230, grande es tu felicidad, tu fidelidad, perdón. Dios eterno, tu misericordia, ni una sombra de duda tendré. Tu compasión y bondad nunca fallan, y por los siglos el mismo serás. Oh, tu fidelidad, oh, tu fidelidad, cada momento la veo en mí. Nada me falta, pues todo provees. Grande Señor es tu fidelidad. La noche oscura, el sol y la luna, las estrellones del año también, une su canto cual fieles criaturas, porque eres bueno, por siempre eres fiel. Oh, tu fidelidad, oh, tu fidelidad, cada momento la veo en mí. Nada me falta, pues todo provees. Grande, Señor, es tu fidelidad. Tú me perdonas, me impartes el gozo. Tierno me guías por sendas de paz. Eres mi fuerza, mi fe, mi reposo. Y por los siglos mi Padre serás. Oh, tu fidelidad, oh, tu fidelidad, cada momento la en mí. Nada me falta, pues todo provees. Grande, Señor, es tu fidelidad. Su fidelidad es realmente hermosa, ¿no? Él es fiel con nosotros, ¿no? Solamente debemos reconocer y agradecer que Él nos ha dado la vida eterna, ¿no? Mediante su Hijo Jesucristo. Así también saludamos, ¿no?, a Radio Jerusalén, los que están escuchando también mediante YouTube, Facebook y las diferentes redes sociales, ¿no? Realmente tenemos esa bendición por la cual Dios nos permite escuchar la palabra y podamos invitar, ¿no?, a otras personas para que también escuchen la palabra del Señor. También así les pedimos, ¿no?, a los hermanos que los que van llegando puedan acomodarse en los asientos de adelante y también puedan apagar sus celulares para poder escuchar mucho mejor la prédica, ¿no? Y si alguna necesidad o algo tenemos que hacer ahora, ¿no?, podamos hacerlo para no interrumpir, ¿no?, para poder escuchar con atención lo que el siervo nos dice. Vamos a seguir escuchando, vamos a seguir alabando al Señor, vamos a cantar el himno número 511. Himno 511. Cristo me ama. Cristo me ama, bien lo sé, su palabra me hace ver que los niños son de aquel quien es nuestro amigo fiel. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, pues murió y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó y la entrada Él me dio. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera bien lo sé, viviré allá con él. Cristo me ama, Cristo me ama, Cristo me ama, la Biblia dice así. Una alabanza muy hermosa, ¿no? Especialmente los niños la cantamos. ¿Cuántos somos niños aquí? Amén, ¿no? Porque dice, ¿no? Dejad los niños que vengan a mí. Dice. Esta alabanza así también dice, ¿no? Cristo me ama, pues murió, y el cielo me abrió. Él mis culpas ya quitó, y la entrada Él me dio. Cristo me ama, es verdad, y me cuida en su bondad. Cuando muera, bien lo sé, viviré allá con Él. Amén, ¿no? Sí, realmente su palabra es tan hermosa. La Biblia dice así, como dice. Y la misma Biblia es la misma palabra de nuestro Señor, ¿no? Por eso siempre recordemos y esperemos en Él, de que Él murió por nuestros pecados para volvernos a conectar con el Padre. Hasta aquí con la alabanza. Gracias, hermanos. Muy buenos días, hermanos, hermanas. ¿Cómo están esta mañana? Amén. Por la gracia de Dios vamos a tener servicio dominical con Pastor Andrés Lim. Una mañana muy especial, ¿no? Hoy el cielo ha salido muy fuerte, muy brillante después de esta semana de muchas lluvias. Y se viene el pastor Jung Park. Su visita va a ser de mucha ayuda para nuestro espíritu, hermanos. También quiero saludar a los hermanos que están conectados en las redes sociales y en el Facebook. Invitar a los hermanos, ¿no?, que están escuchando la transmisión por Jerusalén Radio en Bolivia. Les invitamos a que participen aquí en la iglesia y juntos escuchar la palabra y tener la comunión. Amén, hermanos. Aquí adelante hay espacios disponibles, hermanos. Les invito, por favor, a pasar a todos los hermanos que están en la parte de atrás. Hay bastante espacio y juntos vamos a recibir la gracia. Esta mañana, hermanos, voy a invitar al diácono Fortunato Yujra, quien va a orar por el servicio dominical. Adelante, diácono. Buenos días, hermanos. Vamos a orar. Padre, te damos gracias, Señor, esta mañana por permitirnos llegar a su iglesia, Padre. Por la gracia tuya podemos estar en la iglesia. Realmente, Señor, usted nos dio esa vida para glorificar, para agradecer. Con ese entendimiento, Señor, podemos glorificar, Padre. Con ese entendimiento podemos alcanzar tu alabanza como esta mañana. Realmente usted nos ama, Señor, a cada uno de nosotros. También, Señor, te pido por los hermanos que aún no llegan. Señor, usted mismo puede traerlos, Señor, para que juntos podamos escuchar su palabra. Esta mañana el pastor compartirá. Queremos escuchar. Denos ese corazón para oír, Señor. Gracias, Señor, por este día, Padre. También, Señor, por las actividades de la iglesia. Señor, este tiempo, Señor, por los seminarios, por los pastores que van a llegar, Señor, usted guarda, guía hasta aquí, Señor. También, Señor, te pido, Señor, por los jóvenes de la iglesia, Señor, usted cuide sus corazones de ellos, Padre. Gracias, Señor, te agradecemos por todo esto. Oramos en el nombre de nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Esta mañana, hermanos, vamos a pasar a la parte de los testimonios. Voy a invitar al hermano Edmógenes Colquehuanca, por favor. Nos va a compartir su testimonio de vida de creencia. Voy a pedir a todos los hermanos presentes, por favor, poder ir apagando sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no interrumpir durante la prédica. Adelante, hermano. Muchas gracias. Sí, hermanos, buenos días con todos. Sí. Sí, una vez más, ¿no? Me están viendo aquí y sí, Por la gracia de Dios esta mañana yo estoy aquí, ¿no? Voy a testificar corto, tal vez, ¿no? Pero cómo este tiempo Dios está trabajando en mi vida, cómo Dios realmente se manifiesta, ¿no? Porque yo hace un tiempo había recibido un pensamiento como, ya no bajaré a la iglesia así, ya no iré a célula así, no tengo plata, ¿sí? Dios, ¿por qué no me da plata usted? ¿Sí? Entonces había decidido así, en mi corazón, ¿no? Como yo había pensado que no hay plata, entonces mejor es mirar de tele, ¿no? Así, de YouTube, Facebook, así. Entonces, un día conversando con un hermano, yo había recibido una promesa de Dios, ¿no? Del siervo pastor Daniel Ho, cuando había un seminario en el Alto. Yo aquel tiempo como estaba atormentado, ¿no? En mi pensamiento, yo debo mucho, sufro, no vivo bien, así. ¿Qué voy a hacer? ¿Voy a morir? ¿Qué voy a hacer? Así. Entonces, en ese tiempo, en un seminario, pastor estaba predicando y dijo, ¿no? Vamos a buscar Isaías 41:13. Es muy conocido, ¿no? Los hermanos pueden buscar también, ¿no? Dice así, esta es la promesa que yo recibí escuchando en el seminario. Hermanos, ¿por qué sufren ustedes así, no? El pastor. Y yo ahí atrás estoy escuchando, sí, yo estoy sufriendo. Y el pastor decía, ¿no? Isaías 41:13 dice así, porque yo Jehová soy tu Dios, quien te sostiene de tu mano derecha y te dice, no temas, yo te ayudo. Yo conversando con ese hermano, hermano, no, así estoy, tengo mucha dificultad en mi vida, así, ¿qué hago? Así, ¿no? Entonces me hizo recordar, hermano, ¿acaso esa promesa ya murió así? ¿Esa promesa ya no vive? Solo ese tiempo trabajó, ahora ya no puede trabajar. Entonces podía recordarme, esta palabra dice que es viva. Si leyendo ahorita está viva esta palabra así. Me podía hacer meditar, ¿no? Conversando con el hermano. Si Jesucristo estaría aquí y te diría, no temas, yo te ayudo. ¿Qué diría usted? Así. Entonces podía pensar, ¿no? Ah, sí, verdad. Si Jesucristo estaría aquí, ¿acaso me diría, si usted fracasado, ¿qué va a hacer ahora? Si no tiene plata, si no va a ir a la iglesia, ¿qué vamos a hacer? Trabaje, hermano, ¿así me puede decir? No, no temas, yo te ayudo, así. Por eso este tiempo, ¿no? Recibiendo la palabra, escuchando, recordando la promesa que Dios me había dado, entonces podía volver, ¿no? Este tiempo, como Dios va a ayudar así. Porque hay muchos hermanos escuchando, yo tenía, ¿no? Comunión con algunas hermanas también hablando. Muchas hermanas tal vez no expresan su corazón, pero están sufriendo con las deudas, llorando. Entonces, ¿yo qué podía compartir? Yo también estaba así, hermanos, un día, así, sin esperanza. ¿Qué voy a hacer así? Pero escuchando la palabra a través del siervo, Pastor Daniel, ¿qué decía? Vaya al baño, vaya a la tienda, vaya donde vaya, usted solamente repita, no temas, yo te ayudo, no temas, yo te ayudo, no temas, así. Yo repetía, ¿no? A veces lloraba así, sí, llorando iba a la tienda así, no temas. No tenía para comprar pan, pero iba así con un peso, así, mi hija tiene que tomar té, así. Pero este tiempo como algunos hermanos así, teniendo todo casi así, casi no llega a la iglesia, así, ¿no? Pero yo ese tiempo como venía, ¿no? Aunque no expresaba en mi corazón, así, así estoy, no tengo plata. Pero Dios permitía para que yo podía llegar. Por eso este tiempo tengo mucho agradecimiento, ¿no? Podía ver. Tan solamente había sido creer la palabra, ¿no? Pero muchas veces como pensamos así, ¿no? Para salvación creemos, ¿verdad? Sí, ya soy salvo, justo, santo, así ya soy, así. Hermana, tengo esa dificultad, hermano, no puedo, tengo cáncer, así. Pero Dios dice que le va a ayudar. No puede ser. A ver, ¿será? Así dice. Pero de la misma manera cree, dice el siervo. Sea para enfermedad, sea para dificultad, así, ¿no? Por eso este tiempo yo podía, como hoy también estoy medio cojo, ¿no? ¿Saben por qué estoy cojo? Sí, nadie sabe por qué estoy cojo. Sí, yo me gusta jugar fútbol. Sí, pero a veces no quiero ir, ¿no? No quiero ir así este tiempo, pero antes me gustaba, como sea me salía a jugar, pero este tiempo cambia el corazón, ya no quiero ir así. Pero me ruegan los amigos, ¿no? Los primos, vamos a jugar, vení, así. Te necesitamos en la cancha. Entonces yo yendo así, ¿no? Pero podía ver, ¿no? Aunque estando sano, camino bien, no quiero bajar a la iglesia, ¿no? Sí, voy a mirar, así. Pero estando así cojo, sí, tiene que cantar. Así Dios me permite, ¿no? Por eso, hermanos, esta mañana yo agradezco a Dios. Espero que ustedes también puedan ver esa gracia de Dios, esa ayuda, ¿no? ¿Verdad? No duden, ¿no? Yo pensaba cuando el siervo pastor William era, ¿no? Ese tiempo, pastor William me decía a mí, usted no se preste más, así. Esa palabra me sonaba a mí. Pastor, ¿qué está hablando? Por favor, dígame, préstese más para dar a otros, así. Pastor, no se preste más, hermano, de hoy día, pague su deuda. Algo parece, ¿no? Pucha, ¿qué? Pastor, está mal. ¿Qué tiene hoy? Pucha, ¿dónde voy a sacar plata? Si nadie me quiere prestar, banco apenas me puede prestar así. Pero esa palabra del siervo, verdad, realmente trabajó, ¿no? No me presté más. Así podía pagar hasta cuando me dijo el siervo. Así también los hermanos, las hermanas que están sufriendo tal vez con alguna dificultad, tan solamente confía en Dios, ¿no? Realmente Dios va a trabajar. Esta palabra es viva, ¿no? Voy a dar uno más lectura, con esto voy a terminar, dice. Porque yo, Jehová, soy tu Dios, quien te sostiene de tu mano derecha. Y te dice, no temas, yo te ayudo. Entonces, Dios va a ayudar a todos nosotros. Amén. A mí también sí me ayudó. ¿Y cómo a ustedes no les va a ayudar? Sí, siempre está Dios conmigo también así. Espero que puedan orar por mi familia también y por mi zona, ¿no? Zona 12. Y por mi corazón también. A veces quiero como, ya hasta aquí nomás, mucho estoy yendo, no sé, corazón, pensamiento me llega así, ¿no? Sí, pero escuchando la palabra puedo desechar ese pensamiento. Muchas gracias por escucharme. Sí, muchas gracias al testimonio. Y este tiempo Dios va a ayudarnos grandemente, hermanos, a todos nosotros, y vamos a ver la obra de Dios en nuestra vida. Amén. Por eso les invito, ¿sí?, a que vengan aquí a la iglesia. Va a haber mucho trabajo y mucha tarea. Yo creo que hallando la gracia juntos vamos a ser muy benditos, hermanos. Esta mañana, hermanos, vamos a tener una presentación especial. Vamos a invitar al coro Suyaña. Nos van a interpretar dos alabanzas. Cuando venga el Señor y tu palabra es maravillosa que el oro. Amén, hermanos. Entonces, vamos a invitar al coro Suyaña, por favor, para que pueda ir pasando. Mientras tanto, voy a pedir una vez más que por favor puedan apagar sus celulares o ponerlos en modo silencio, esto para no causar interrupción durante la prédica. También, hermanos, si desean, pueden ir, ¿no?, al baño en estos momentos o comprar algo tal vez y tratar de evitar de movernos, hermanos, en la prédica. Amén, hermanos, para que Dios trabaje grandemente. Entonces vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al coro Suyaña, que en español es Coro Esperanza. Intisaychamaktaniwa, Aksisaychamaktaniwa, Cristo kiwakanani. Qhispiyatqa qinakasti, Cristo tatqananchañani, Taqiyakapachana. Sumakomachimasampi, Jesus azuyachañani, Qhispiyatqa qinaka. Atito jutkanukaja, ora qhiskatatiniwa, Intisaychamaktaniwa, Paksisaychamaktaniwa, Cristo kiwakanani. Jesus atqanapakiwa, Chuymasankasanqanani, Kunja sumakikani. Achañas tukusiniwa, wiñayas kusisiñani, Tatitun akapana. Tatitun jutkanukaja, ora qhiskatatiniwa, Intisaychamaktaniwa, Paksisaychamaktaniwa, Cristo kiwakanani. Comaste acabotana, arumpasianta pach, hilanak kuyakanak aski alo akipanay. Comaste acalwatan hananakaja, man qochumpe ostapjaja tatituro. Acá pastor Oxofar, a Yungo Park por Taniapataki, ¿no? Patacuaquista así, nanakaja. Yo saukeja untanitaya, takiman saransa yanapitaya. Saukeja untanitaya, takiman saransa yanapitaya. Arunaka matata, soy sumawa, yatiña maychurita, amuytayita. Arunaka matata, soy sumawa, yatiña maychurita, amuytayita. Akapachanayatakeja, purisa, kolkesa, pistirikiwa. Akapachanayatakeja, purisa, kolkesa, pistirikiwa. Arunaka matata, koitsukam sumawa, yatiña maychurita, amuytayita. Arunaka matata, koitsukam sumawa, yatiña maychurita, amuytayita. Suma pankaranakas, intijana mampe, wanchukiniwa. Suma pankaranakas, intijana mampe, wanchukiniwa. Arunaka matata, koritsukam sumawa, yatiña maychurita, amuytayita. Arunaka matata, koritsukam sumawa, yatiña maychurita, amuytayita. Saludo. Amén. Una vez más, por favor, hermanos, vamos a dar fuertes aplausos al coro Suyaña. ¿Les gustó, hermanos, la presentación? Por la gracia de Dios, sí, estamos escuchando las presentaciones en Aymara. Sí, y juntos podemos cantar. Ahora, hermanos, se viene la siguiente presentación. Esto viene a cargo del grupo Canto de Esperanza. Ellos nos van a cantar dos alabanzas, Te amo y Solo por tu amor. Entonces, hermanos, de verdad, ¿no? Este tiempo, por la visita de pastor, estamos preparando las diferentes áreas, ¿no? Como CLF, también como misión, ¿no? Seminario bíblico, también dentro del área de régimen va a haber la segunda graduación y también estamos, ¿no? Queremos hallar la gracia también para poder realizar una conferencia magistral para los funcionarios de seguridad penitenciaria. Entonces yo invito a los hermanos aquí presentes abiertamente a venir aquí a la iglesia y apoyar, ¿sí? Aquí juntamente con los ministros que nos están visitando también en esta mañana, podemos trabajar e invitar. Amén, hermanos. Hoy también los obreros, ¿no? y diáconos salieron, ¿sí? a las diferentes iglesias a visitar a los pastores. Oren, hermanos, Dios va a trabajar grandemente en esta semana. Entonces, en esta mañana, hermanos, vamos a recibir, por favor, con fuertes aplausos al grupo Canto de Esperanza. Mañana de cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti y en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón. Y en mi corazón, podré vivir, ya no habrá temor, que para siempre viviré cerca de ti. ese cielo azul, sentí tu fuego en mi corazón. Era tu amor que llegó a mi ser, cambiando a luz mi oscuridad. En aquel momento recordé, diste tu vida por el amor que siempre estuvo dentro de ti, para todo aquel que es tu creación. Desde entonces fui a seguir tu luz y en mi senda vas guiándome. No pensé en vivir cerca de ti, en tu gran bondad me mostraste que solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón, y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti, solo por tu amor yo podré vivir, abrazado a la esperanza de tener perdón, y en mi corazón ya no habrá temor, porque para siempre viviré cerca de ti. Sí, hermanos, muchas gracias. Gracias a Dios primeramente porque también nos permite la iglesia, nos permite también la alabanza, ¿no? Y así como dice la alabanza, solo por el amor de Jesucristo estamos acá. Amén. Así es, hermanos, por el gran amor que Él tiene, tú y yo fuimos salvos también. Amén. Sí, esta otra alabanza que dice, te amo. La vida en el Calvario para darme la salvación, mi Señor. La vida en el Calvario para darme la salvación, mi Señor. Te amo más que a mi vida, eres Señor, mi Salvador. Te amo más que a mi vida, eres Señor, mi Salvador. Ni la muerte, ni aflicciones me podrán separar de tu amor. Ni la muerte, ni aflicciones me podrán separar de tu amor. Te amo más que mi vida, eres Señor, mi Salvador. Te amo más que mi vida, tú eres Señor, mi Salvador. Mi Salvador. Saludos. Sí, muchas gracias al grupo Canto de Esperanza. Una vez más, por favor, vamos a dar fuertes aplausos. También quiero saludar a los hermanos que están conectados en Jerusalén Radio en Bolivia, en los diferentes municipios como Caranavi, Colón Israel, Chulumani, La Asunta, Quime, Surani, Catuluni, Rurrenabaque y Riberalta. Y extenderles la invitación al gran seminario o a la gran campaña, ¿no? La visita de nuestro pastor, Pastor Yugumpar, que va, se va, va a ver, realmente va a ser un tiempo muy especial. Y a todos los hermanos también que están escuchando a través de las redes sociales de la misma manera. Esta mañana, hermanos, antes de escuchar la palabra, vamos a tener la última presentación y esto va a cargo del coro Nueva Alegría. Nos van a cantar dos alabanzas, el himno número 91, El Cordero de Dios, y el himno número 122, Toda mi Alegría. Todos los hermanos podemos sacar nuestros himnarios y juntos alabar al Señor. Amén, hermanos. Entonces, esta mañana vamos a recibirlos con fuertes aplausos. buscas hallar, ven al Señor Jesús. Él en la cruz murió por vida dar, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Al asediar Satán con el temor, ven al Señor Jesús. Con su poder serás un vencedor, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. Largo es el caminar, cansado estás, ven al Señor Jesús. Él da amor, consuelo, vida y paz, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. No temas al caer la oscuridad, ven al Señor Jesús. Él en la noche da seguridad, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, el Cordero de Dios, pues solo Él podrá salvación dar, ven al Señor Jesús. El amor que me da Cristo no tiene comparación. Mi Señor es verdadero, bueno y lleno de piedad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. El amor de Jesucristo es mi eterna salvación. Hizo todos mis pecados blancos como la nieve. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. La mano de Jesucristo cada día me guía. Su poder es mi reposo, Él es todo para mí. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Alabo a Jesucristo, fuente de agua viva. Lo haré al Rey de Gloria por toda la eternidad. Toda mi alegría es Cristo, más que mi propia vida. Encontré la vida eterna en el seno del Señor. Amén. Muchas gracias al coro Nueva Alegría por las alabanzas. Esta mañana, hermanos, vamos a escuchar la palabra. Amén. Juntos vamos a abrir nuestra Biblia y vamos a invitar al pastor Andrés Lim. Allin p'unchay kachun kankunapaj wawqimasis panaykunas kunan paqarinpi Josué libruta qhawarisun. Josué libru 12 t'aqayninpi 7 chijllaynimanta pacha 24 ninkama ñawirisaj. Josué libruta ñawirisun 12 t'aqayninpi 7 chijllaynimanta pacha ñawirisaj. Tukuychu tarinkichis kunan ñawirisun Josué libruta. Kayqa ñawpaq testamentopi kasan. Parashan, Chayqa Diospaq bendicionnin kay tiempo uyarispa tukuynejpi ch'aki kasan mana yaku kanchu maparanchu, pero kay llaqtanchispi sapa p'unchaykunan pararisan. Diosman pachiqunchis chayraykuy chantapis tukuynejpi Bolivia suyupi parachun, chay huq'uchaspa chanta chay kawsayta quspa. Josué libruta tarinkichis ñachu 12 t'aqaynimanta 7 chijllaynimanta pacha ñawirisaj. Kaykuna karqanku chay reyes pitachus Josuewan israelitaswan atiparqanku Jordan mayuta chimpaspaña inti yaykuyniqpi kaykuna paykunata wañurachirqanku Baal Gad mapi Libanoyoj vallenpi Sierman wicharej Alaj orqospi ima. Josueqa chay hallp'asta israelitasman herenciankupaj rak'irarqa. Mashkha aylluchus kasqankuman hina kay hallp'asta qurqa orqopatata hallp'asta, valle hallp'asta, Jordan vallesta, kinray hallp'asta, ch'in pampa hallp'asta, Neguevmanta ima chay hallp'astapis. Tiyakusqanku heteos, amorreos, cananeos, fereceos, heveos, jebuseos ima. Josuepaj wañurachisqan reyesqa kay llaqtasmanta karqanku: Jericomanta, Ahiamanta, chayqa Betel qayllallapi karqa, Jerusalenmanta, Hebronmanta, Jarmutmanta, Laquismanta, Eglonmanta, Gezermanta, Debirmanta, Gedermanta, Hormamanta, Aradmanta, Libnanmanta, Adulamanta, Macedamanta, Betelmanta, Tapuamanta, Hefermanta, Afecmanta, Saromanta, Madonamanta, Azormanta, Simron, Meronmanta, Aksafmanta, Tagnagmanta, Megidomanta, Cedesmanta, Carmelo cheqapi, Jojnejmanta, Dormanta, chayqa Dor suyupi karqa, Gilgalpi, Joitmanta, Tirsamanta ima. Tukuyninpi chay reyesqa karqanku 31. 24 chillayninkama ñawirinchis kaypi ashkha reyes lluqsin llaqtasmanta. Chantapis chay tukukuynin chijllayninpi ñawirispa kaypi kashan rey Tirsamanta ima. Kunan paqarinpi hayk'a reyestaq karqanku? 31 reyes. Kaypi chay chhika reyes churasqa kasan Canaán jallp'amanta, Israel llaqtamanta, tukuy chayta paykuna atiparqanku nin. Tukuy chay reyes nisqanchista paykunata tukuyninta wañuracherqa. Kay reyes llaqtanpi kasaqtinku Israel llaqtamanta paykuna wañucherqanku, tukuy paykuna tukuypis wañurarqanku. Israel llaqta yaykuspa chaypi kay reyes lluqsin, chaypi 31 reyes lluqsin. Kawsayniypipis ñuqa t'ukurini kawsayniyta wawqimasis nichus tarisuman kay evangeliota karqa chayqa ni iglesianchistapis chay tarisunmanchu karqa. Kawsayniypipis kay 31 reyes hina chaypi kasarqa. Kawsayniypis kay hina fracasasqa kayman karqa. Chay listata qhawarichis qankunapis kawsayniykichista, kawsayniykichis imaynachus kasan. Uj wawqi hamuq iglesiaman, chay wawqi uyanta qhawarispa chaypi yachakuq imaynachus kasqanta ñak'ariynin. Payta uyarispa ñuqa t'ukurirqani chay wawqita uyarispa, payqa nerqa llank'an kanpis pay chawpi llaqtapi payqa llank'an Santa Cruz llaqtapi, paypata tiyan garajen alquilasqa, chay wawqiqa alquilan garajenta, chantapis chay garajeman autos yaykunku, chaykunata hap'ispa kaypi garajepi hayk'atataq cobrankuri? Uj phanirayku, uj phani 10,000 chawpipiri, chaypi chay 10,000 cobranku. Chay wawqi mana hatunchu kanpis garajenqa, chaypi payqa tiyaq, payqa autosta chayman chiqan churaspa chaypiqa tiyaq, chaypi autosta pay apaykuspa hinata payqa ganaq hinata tiyaq. Chantapis qullqita waqaychaspa alquilerta pagaspa uj killamanta y puchusqantari chayqa chay wawqi ganancian karqa. Uj p'unchay pay chayamurqa chantapis niwarqa pastor uj accidente kan chocarpayani nispa. Wakinkuna choferesqa autunta mana allintachu acomodanku y chaypi payqa automan wicharispa waj apaykachaspa payqa acomodan. Chawpipi mahinachu tukuy autos yaykunku astawan qullqi ganay munanku, mana kanchu kanpis campo pero paykuna astawan apaykuy munanku, uj auto paykunapaq qullqi kashan. Chayman chayamurqa uj auto, payqa ocupasqa kasarqa, chayta apaykuwaqchu nispa, chay wawqiri allin kasqanma llakikuychu nispa payqa llaveta hap'itawan, chay wawqiqa chay carrota manejaspa payqa hina apaykachaspa qhipaman risarqa estacionananpaq, pero hinapi payqa mana allinta qhawasqachu qhipapi uj kaq autotaqa, payqa rirqa chocaykamurqa. Chay auto takaykuspa payqa mana cuenta qukurqachu, auton takaykuytawan imaynataq kamari? Mana allinchu kaspa llakisqa kasan. Chay wawqipis mana autonchu kanpis. T'ukurispa payqa paganay tiyankuna arreglasaqchu chaypi qullqi gastasaq nispa. Chaymanta automan uraqaytawan qhipata qhawarispa chaypi uj auto kasarqa, sumaq kaq auto. BMW. Chay autoqa manchay markayuq karqa, manchay ashkha qullqipaq karqa. Chay autota payqa chocarpayasqa. Chanta chay wawqi sunqu urmarpayarqa. Chantapis chay dueño lluqsimurqa, chayta qhawaritawan chay dueñopis phiñarikurqa. Phiñakuspataq payman parlarqa. Kunan imaynata ruwanki nispa phiñakun. Chay wawqiri disculpe, disculpe saqey nispa. Kunan usqhay arreglachinayki tiyan autoyta nispa. Chay auto arreglanapaq dueñoqa chanta ñuqa qhawarisaq hayk'atachus qullqi necesitanki nispa. Chay wawqi chayta suyaspa llakikuspa hayk'achus kasqanta hina kasarqa. Chantapis chay autuq dueñonqa watuykacharqa hayk'a mana karqachu repuestos kaypi, watuykacharqa apachimunan karqa karumantapacha. Chay maymantataq W chay auto maymantataq Alemaniamantachu Estados Unidosmantachu? Alemaniamanta chay autoqa. Chaymantaqa askha tiempopi chamun repuesto arreglanakamari waj autota apaykachanan tiyan. Chantapis chay precio mana askha karu kashan. Chayrayku pastor kawsayniy chaypi tukukapun nispa nisqa. Imaraykutaq chay auto fracasanri? Chay wawqi chayta parlaspa payqa huk killata alquiler pagan kay autori astawan karu alquilermantapis kasan. Payqa mana allinchu kasarqa chayta qhawarispa chayrayku pay sunqunta hina kichawarqa kawsayniy kaypi tukukapun nispa. Mana payqa atirqachu chayta pagayta hina. Qankunapis wawqi masis chayta uyarispa ima llakipis kawsayniykichisman chamun imaynataq kankichis qankuna? Matikunchu nispa imaynataq qhawarikunkichis matikun chayqa? Ari matikunchu chay wawqipis hina kasarqa. Uyarispa payqa askha qullqi gastanan karqa, mana chay wawqiqta qullqin karqachu, chantapis manun karqa, chantapis alquiler paganan karqa, chantapis askha qullqi tantanan karqa. Waj manun paypata paganan tiyan alquiler, manun paganan tiyan, kunan chay carromantapis paganallanta karqa. Mana pay imatachus ruwananta yacharqachu. Chay dueñoqa sapa parlaqtin phiñakuq nin, phiñarikuq hayk'aq pagawanki, hayk'aq pagawanki nispa. Qankunapis hina llakiypi kaspa hinachá kawaqsi mana atikunchu kunan imaynata kayta allinyachisaq nispa. Chay wawqi masiri chayta yachaspa iglesiaman rispa oraspa Diosman, Diosmanta mañakuspa y Diosman pastorta waturin imaynamantachus kayta ruwayman imaynatachus Dios yanapawan nispa payqa hamurqa waturikuq. Chanta payqa tukuy imata nirqa. Payta uyarispataq ñuqa pay nirqani. Ñuqapatapis mana qullqiy kanchu, mana manuyatiykichu nispa. Chay wawqipis hamurqa payqa tapuriwan ñuqapis payta nirqani mana qullqiy kanchu mana yanapayatiykichu nispa. Pero parlaspa llakiyninta uyarispa dueño paytaqa mask'ashan qullqita mañananpaq chay carrunta arreglananpaq. Pero chay wawqiqta mana qullqin kanchu chantapis paganan tiyan alquilerta hinata parlaspa paywan ñuqapis askha kutita askha llakikunas tiyan ñuqaypata mana imaynatachus allinyachiyta yachanichu pero iglesiaman chayta apaspa pastorta tapurispa ñuqa chaytapis pastorta waturispa pero mana ni uqllatapis uyarinichu pastorta niwasqantaqa kay matikunchu nispa. Pastor chayta uyarispa niwan mana kayqa ima llakiypis nispa chayrayku sapa kuti pastorman llakiyta apaspa mana chayqa ima llakiypis mana ima phutiypis imaraykutaq mana kayqa llakichu nispa pay niwan ñuqapaq manchay hatun llaki nispa ñuqa qhawarini. Pero pastorqa mana imapis kayqa nispa niwaj. Pastorpis uyarispa chantapis qolqe mana kanchu, pero pastor nin ama llakikuychu mana imapis kayqa nispa. Chayta uyarispa pastor nin mana imapis kayqa nispa pastorpa ñawpaqenpi mana ima llakiypis kashan. Pastor tukuy chayta uyarispa chay llakiykunasta qhawarispa imata pastor qhawan? Ah, payqa Tata Diosta qhawan. Ah, chaytaqa Tata Dios saqen jina kananta, chantapis chayta Dios alliyachiy atin. Ah, Diospi confiaspa chay kasan. Pastorpa sonqonpi chaypuni kasan, Dios kasan. Diospi confiaspaqa, ah, Dios saqen chayta chayqa, Dios allinyachenqa chayta. Wawqi masi ami llakikuychu, mana kayqa ima llakiypis nispa, tukuy ima allinyanqa. Oraspa, mask'aspa, chantapis compartispa, mana entiendey atinchischu kanpis, ñuqapis jinata feynejta jap'iy atiyman, pero wakinkunapi mana Diosman oraspa jina kay kashan nispa mana chayta jap'iy atinichu. Kay llaki chay chhikan imaynata allinyachisaj nispa chaymanta llakikuq kani. Chay llakiywan wasiyman chayani, chaypi llakiykunas tiyan, jinapi tiyaq kani. Tiempo pasqamanta ñuqa qhaway atirqani uj kuti Santa Cruzmanta llakiyniy karqa chay jallp'a rantispa, pagarqayku kanpis chay chhika qolqeta, pero dueñajta mana qowarqaykuchu papelesta. Dueñajta karqa chay abogadan, chay abogada paytaqa apaykachaj, ama entregaychu tukuy papelesta nispa. Jallp'a rantispa ima papelesta rantinaykichis tiyan wawqi masis, qankuna yachankichis chayta. Jallp'a rantinki chayqa ima papelta jap'inaykichis tiyan, testimonio, folio real, chaytaqa chiqayasqa kanan tiyan. Imaynachus colindante piwanchus kasan, dueñon kanchus manachus chaytapis. Chayta qankuna yacharqankichischu? Ñuqapis kunan chayta yachaqasani hatun jallp'a rantinapaq. Chayrayku necesitanchis folio real, testimonio, chanta catastropi registrasqachu kasan manachus chaytapis qhawanallanchistaq tiyan. Chay dueñaman qolqeta pagarqayku kanpis mana payqa quwaqchu kayku uj semana pasarpan, kinsa killa pasarpan, pusaq killa, uj wata, y chanta ashkhas parlaq kanku, ah, Pastor Andrés chayqa peligroso nispa. Qanqa chay chhika tiempo ma documentos qusunkichu, chayqa peligroso, tukuy ima pagasqaykita kunanqa pierdesun nispa niwaq kanku. Chayrayku ñuqayku averiguaq kayku, averiguaspa, ah, chay abogadan mana munanchu qunanta papelesta. Wakin papelesta quwayku kanpis, chayrayku papeles necesitanku dueño kanankupaq jallp'amanta. Wawqi masiswan khuska parlarqayku, chantapis waj abogado niwaj kayku, ah, demandanaykichis tiyan nispa. Wakin wawqistajrí qhasipaj demandanki pastor, chay dueñajta ashkha qolqen nispa. Demandanki chayqa abogados puralla maqanakunqanku, uj watata, iskay watata, phisqa watata ma yachaykuchu. Ashkha qolqeta chaypi gastaspa pierdesun nispa paykuna niwarqayku. Chayrayku desesperanza chayamun ñuqaykuman. Chanta karqa uj campamento mundial República Dominicanapi. Chayman pastor chayamunqa, Diospaq siervon, ñuqapis chayman rirqani República Dominicanaman. Chaypi apoyaq rirqayku tukuy imaymana áreasman. Chay tiempopi ñuqaypata t'ukuyniy karqa, pastorllawan tinkunay, Diospaq siervowan tinkuyllata munarqani. Imaynata chay papelesta recuperasaq nispa. Chaypi pachaj waranqa dolarestaña jaqay tiempopi qurqayku, pagarqaykuña, imanataq papeles karqachu, kunan chayta chinkachisaqchu nispa ñuqa wañuy munarqani, chinkay munarqani. Tukuy wawqi masis señalawanqanku dedonkuwan, kay coreano nejta Kay saqra coreano nispa hina niwanqanku nispa mana ñuqa chayta munarqanichu. Chantapis manchay yaykuwarqa, manchasqa kasarqani chayrayku. Chaypi ñuqa pastorwan tinkuspa, pastor manchay ocupasqa kasharqa kanpis, paypata agendanqa manchay junt'a, ma tiempon kanchu, may yaykuy aterqanichu comunión kapunawanpaq paywan, pastoreswan parlaspa, coordinaspa pastoreswan, hinata allin kasanchik, mana comunión kapuyta atiwarqachu paywan. Tukukuynin p'unchaypiña ñuqa llank'asarqani escenariopi, pastor predica tukuytawan campamentomanta sut'iyayninpi payqa uraykamun. Chay escenario wasapi ñuqa suyaspa ñuqa chaypi t'ukurirqani imaynatachus ruwanayta, pulpitupi ñuqa rikhurikusaq nispa. Pulpitumanta uraqaytawan pastor manaña chaypichu kasan, guarda espaldaswan pastoresqa purin. Mana sino pastor kaspa hinanchu, policía kaspa hinan payqa guarda espaldaswan purin, ñuqa chayta qhawaspa mancharikurqani. Hina chayamuqtin mana karqachu, ñuqa t'ukurirqani imaynatapas kunan p'unchay tukukusanña, mana tiempo kanñachu nispa. Ñuqa chay escenariopi kasarqani, escenario qhipapi suyaspa, chaypi chunka chininiñaña faltarqa predica tukukunanpaq, phisqa chininiñaña faltan nispa. Chanta pastor orashan, oraspa payqa tukuchan, chaypi orashaqtin tukuypis orasanku, ñuqata ñawisniy kichasqa kasarqa payta suyaspa, chayman lluqsinqa chay chinkarichisaq chayri nispa. Tukuypis orasanku, ñuqata chaypi suyasarqani. Pastor uraykamusarqa, paypata waj actividadnin kan. Pastorpa qhipanta usqhayta rispa ñuqa hap'imurqani, pastor parlayta munani qanwan nispa. Tukuypis muyuykuwarqanku, imata parlay munanki nispa. Urgente parlanay tiyan pastor, por favor nispa, huk tiempituyqa quway nispa mañakurqani. Pastori purishallampuni. Waj reunionin paypata karqa alcaldewan Santiago, República Dominicana chay alcaldewan paypata reunionin karqa. Pastor, pastor nispa ñuqa qhipanta rishallarqapuni. Mana ñuqa imaynatachus allinyachinayta may yachanichu. Hallp'amanta qullqita haywaykuña pachaq waranqa dolarestaña quyku. Papeles originales ta mana quyta munawarqaykuchu dueñanqacharayku ñuqayku askha kutita payman nirqayku, mana hinapis haywayta munawarqaykuchu. Chaypi chay abogado saqra nispa hina t'ukuriq karqayku ñuqaykuqa. Imarayku hina chay abogado nispa umanman churan, imaraykutaq mana papel quyta munawaykuchu nispa. Chaypi pastorta hap'ispa, pastorta suyaspa, reunionin tiyan importante nispa alcaldiawan payqa ripurqa. Hina ripurqa pastorqa. Y chaypi tukuy p'unchayninti área staffi mana concentrakuy atirqanichu, ma llank'ariy atirqanichu. Pastor mana waqyawanchu, mana waqyawanchu nispa. Kay kawsaynipiqa kay campamento último kasan nispa, manañacha astawan kutirimusaqchu, nicha Boliviamanpis kutirisaqchu nispa. Kutirisaq chayri, kaypi ñuqa chinkarisaq, kaypicha ñuqa chinkasaq nispa t'ukurirqani, askha t'ukuy chayamuwarqa. Mana yacharqanichu imaynachus allinyachinayta. Chantapis chay p'unchay pasqanmanta mana waqyamuwarqachu. Q'ayantinqa pastor Coreaman kutirinanña karqa. Q'ayantinri sut'iyayninta waqyamuwarqa, Andrés kunan kutirisani Coreaman nispa. Desayuno paqarinllapi tiempo chikan tiyan, desayunaytawan aeropuertoman ripusaq nispa nispa payqa waqyamuwarqa. Chaypi desayunaspa parlarqayku. Chayman ñuqa rispa República Dominicanapi chaypi desayunaspa parlarqayku. Chaypi tukuy imapis misk'i karqa, pero mana ganasniy karqachu mikhunaypaq chay allinyanankama. Mana nima mikhuspa parlaspa mikhuq kayku. Chanta watuwarqa mayqinta llakiyniyki nispa. Chanta chay chhika watas Tukuy imata qhelqarqani correoman. Ñawpaqtaña apachirqani. Kay llakiykunasniy tiyan, kay phutikunasniy tiyan, tiyan uj sajra abogada nispa demandayta payta munayku nispa tukuy chayta payman willarqani. Pastorqa mensajeta qhawarirqaña. Ñawirinkichu mensajeta arí ñawirini nispa payqa niwarqa. Chay sajra abogadanaqta kay llakiykunay tiyan. Ñuqa demandayta munani, carcelman churaykuy munani, pachak watastapis chaypi kachun, imaynata pay hina ruwawan nispa nirqani. Chay qullqiqa wawqiykunaspata llawirkunasnin kashan chaypi llank'arispa paykunaqa kallparikuspa chayta ofrendanku nispa. Kunan demandayta payta munani pastor imata ruwaykuman nispa. Pastor chayta uyarispa mana atikuspa hinanchu. Demandayta munani kanpis pero Dios chaypi yanapanan tiyan. Demandanki chayqa mana atipay atinkichu nispa. Chayrayku pastor niwarqa, Andrés, Dios yanapasunan tiyan, mana Dios yanapasonqa chayqa mana atikunchu nispa. Dios yachan tukuy imata chay hallp'apis ñawpaq watasmantaña problemasniyuq karqa. Chayta yachaspa Dios saqesunkichis chayman yaykuyta, chaypi tiyanaykichispaq, sayarichinaykichispaq iglesiata. Dios tukuy chayta yachaspa saqesunkichis chayman yaykunaykichista. Dios yacharqaña hina kananta, chayta yachaspa payqa saqesunkichis ruwayta. Imaniyta munan kay? Dios allin yachanqa nispa. Hina pastor niwarqa. Chantapis mikhurqayku sumaqta. Ñuqa mana atirqanichu digerir mikhunataqa uquykuyta mana hap'iy atirqanichu. Ñuqapaqqa manchay hatun situación karqa. Chantapis pay chaynitawan desayunaytawan aeropuertoman ripurqa. Pastoreswan khuska ñuqapis payta acompañarqayku. Aeropuertopi niraq ripusaqtin manchay iskayasqa kasarqa sunquy, manchay llakisqa kasarqa. Y pastor ripusan mana alliyachinichu sunquyta chay imanasataq nispa. Chaypi kawsayniy tukukun nispa. Watiqmanta pastorwan parlallarqanitaq. Pastor oray ñuqapa chay hallp'aniqta nispa. Chanta pastor niwarqa, orasaq ama llakikuychu nispa niwarqa. Chayqa chayqa bendición Diospata Andrés nispa niwarqa. Bendicionchu kaykanman pastor nispa. Qhawariqan pachak waranqa dólares chinkachichari. Chay bendicionta qan hap'iy nispa nirqani. Mana ñuqa kay bendición hap'iy munanichu nispa sunquy ukhupi t'ukurirqani. Mana atikunchu kayqa pastor maniyta pero sunquy ukhupi hinata ñuqa rimarirqani. Ima bendición kay kanman nispa. Imayna kay bendición kanman pastor, qan chay bendicionta apakapuy nispa ñuqa sunquy ukhupi nirqani. Ma entiendayataqchu kani. Hinata pero sunquy ukhupi ñuqa ma entiendayatarqanichu. Imayna bendicionta kay kanman nispa. Chay chhika llakiykunas. Chanta pastor orarqa Boliviapaq chay hallp'apaq. Chanta ñuqa chayta uyarispa kutirimuni Boliviaman. Chanta phawarimusaspa manchayta t'ukurirqani, sunquy manchay llakisqa kasarqa. Dueñoqa mana chay papelesta quyta munawarqaykuchu, abogadanqa mana munanchu quyta. Abogadayta ñuqa uyarisaq nispa payqa nisarqa. Kutirimuspari imataq karqa? Chay iskaykaq abogada hap'isqa. Chay iskaykaq abogada chay ñawpaq abogada hina mana papelta quyta munawarqaykuchu, pero hinallamanta cambiarpayarqa sunqunqa. Kinsakaq abogada kikillantataq, chaymanta watiqmanta abogada cambiallarqataq. Phisqa abogado sin karqa, chay phisqakaq abogadaqa uyarispa chay dueñaqta entreganayki tiyan tukuy papelesta nirqa. Hinapi chay chay phisqa abogada niqta tukuy papeles originalesta entregawarqayku, ñuqayku chayta hap'irqayku. Ñuqayku tukuy tiempo sufrisarqayku wawqimasis, pero alliyanankama hermanos hamuq kanku iglesiaman oraq kayku chayta yuyarispa Sapa p'unchay ñuqayku oraj kayku. Chanta uj p'unchay kay documentosta hap'iyku, kay documento jallp'a documentosta imataq karqa chantari wawqi masis? Miércoles p'unchay culto de oración karqa, chaypi Diosman gracias qurqayku, jina nisarqa kayqa bendición nispa, ama llakikuychischu nispa. Chay palabra niqta askha kutita abogadas cambianku, cambiaspa cambiaspa abogadas nita chay ujnin kaq tuku chay abogada papelesta haywawarqayku, ñuqayku chayta cultopi willarqayku, chay willasqaykumanta imataq karqari? Qankuna uyarinkichikchu kay La Paz llaqtapi? Bloqueanku chay imataq karqari? Uyarinkichikchu? Uyarinkichik petardos uyarinkichik sí? Bloqueos kaqtin iglesiapipis bloqueopis kama hina karqa wawqi masis petardosta t'uqyarichisarqanku tukuy bibliasninta chuqaspa aleluya nispa kusisqa kasarqanku pachiq Diosman nispa paykuna nisarqanku. Chayrayku manchay graciasta Diosman qusarqani ñuqanchispaqqa mana atikunchu ruwayta, pero ma ñuqayku imatapis ruwaykuchu kanpis, pero dueño chaypi cambiarpayarqa wak kaq abogadowan. Chanta ñuqayku uyarispa chayta abogadosqa mana atinkuchu alliyachiyta imatapis. Ujnin kaq abogado imatataq alliyachinmari? Ah, payqa chay dueño ñawpaq watasta jallp'a rantisqa manchay hatun karqa, mana uj manzanullachu, astawan hatun chay jallp'aqa. Chay jallp'ata paykuna rantirqanku, chay tiempopi chay abogadaqa documentosninta ordenarqa y chay abogadaqa tukuy historianta chay jallp'amanta pichus dueño karqa ñawpaqta ima llakiykunasninchus karqa tukuymata yacharqa, chayrayku chay abogada tukuymata alliyachirqa rato. Tukuy ima documentosta ñuqayku mañarqayku paymanta chay abogada tukuymata mask'arispa haywawarqayku. Uyarispa chiqamantapuni wawqi mas manchay ñuqa ñak'ariq kani sunquy ukhupi. Manchay llakikuq kani wañuy munarqani, uqtawan wañusaq nispa askha kutita urmarqa sunquy hinata. Chayniqta ñuqa wañusqa hinaña qhawari. Chayniqta wañuq kani kawsariq kani, wañuq kawsariq kani askha kutita hina kasarqani. Kawsayniykichispipis kikillantaqsi llakiykunas chayamun, qankunaqtapis kanchu llakiykunas? Qankunapis wakin kuti saqay munankichis tukuy imata, qunqay munankichis askha kutita. Wakinkunari huch'i situaciones tiyan, mana munankuchu yachayta ni mamantapis. Imaynatachus parlayku chay wawqi masimanta kikillantataq kawsayniypipis kikillantataq askha kutis tukuy ima karqa, chay wawqi nirqa chay automanta chaymanta ñuqa chayta yuyarirqani. Pastor qurqa imaynatachus pastor yachachirqa chayta kikillantataq. Wawqi masi mana ima llakiypis chayqa nispa ñuqapis chayta pastorman yachaqarqani. Ja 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 wawqi chayqa mana imapis nispa nirqani. Mana hinachu kashan kanpis, pero wawqi ama llakikuychu nispa payta nirqani. Chay wawqitaq ma watuwarqa mana qullqiy kanchu nispa. Chay runa chay wiraquchaqa manchay phiñasqa kasan waqyawan qullqita mañawan. Arreglay munan autunta, manchay ashkha qullqipa kasankuna imata ruwasaq pastor nispa. Ari chanta chay dueñoman rinki chayqa qanqa parlay nispa nirqani. Ñuqa alquilerpi tiyani kaypi nispa. Ñuqa ñak'ayta ganaspa alquilerta hina kawsani chantapis kapullawantaq familiay tiyan. Mana ñuqa suwachu nitaq estafadorchu kani nispa pagasaq nispa, pero chayqa pisimanta pisi nispa. Misericordia por favor nispa. Hermano wawqay qanqa chiqata parlay ayqankichu manachu mana ayqisaqchu nispa ni pagasaq nispa. Pero chayqa tardanqa pisimanta pisi pagasaq nispa. Suyarikuy Señor nispa, jinata parlay nispa payman nerqani. Maqasonqa chay ya ima imapis chayqa nispa. Carcelman churaykusonqa chaypis carcelman yaykuy nispa. Chanta chay wawqey qhawawarqa, qhawariwarqa. Maqawanqa chay pastor jinata chap'isari. Carcelman alpaykusonqa chaypis maqolqay kanchu, yaykuy entonces carcelman nispa nerqani. Carcelpi tiyay nispa. Tiempo pasqamanta lluqsimunki, ama llakikuychu nispa nerqani. Chay wawqi chayta uyarispa, arí, hina kachun nispa. Chanta chay wawqiqa risqa parlaq chay wiraqochiwan. Uj tiempo pasqamanta pay kutirimullarqataq. Pastor nispa payqa kusisqa hamurqa, imataq nispa nerqani. Uj milagro pastor. Chay wiraqochi manso hina kasan. Imaynata mansiaman payri, ñawpaqta pay k'amiwaq, parlawaq. Ñuqa chanta kawsayniyta payman willarqani imaynachus kasqanta, maqorqay kanchu, mana ayqisaqchu nispa nerqani. Kayqa tarjeta kaypi kashan documentosniy, tukuy ayqischa kay wasiyman hamichaypi waway kanqa nispa. Pagasqayki nispa, pero tardanqa. Ama llakikuychu, chayta qhawariy nispa. Kutichiyta kutichisqayki nispa. Chay wiraqochi chayta uyarispa, situacionninta qhawaspa, payqa sunqunta chikan ura apaqarqa. Chantaqa payqa arí nispa nerqa. Imata paytaq arí nerqa? Imatataq pay arí nerqa? Suyanqa paganankama, pisimanta pisi pagapunanta. Chay wawqiqa chaymantapacha Samariata erqa pisimanta pisi. Payta Dios yanaparqa, chay autostapis yanaparqa, autos yaykurqa garajeman, alquilerta pagaspa, payqa pagayta qallarirqa pisimanta pisi pagaspa. Chay dueño chayta qhawarispa, akayqa mana estafadorchu nispa, pagaspa pisimanta pisi, mana ashkhachu kanpis. Chay dueño parlarqa, ama llakikuychu pisimanta pisi pagawanki nispa. Payqa qhawarqa mana estafador kasqanta, mana suwachu kasqanta. Payqa kutichinqa tukuy imata. Chanta chay wiraqochi hinata payta yanaparqa, chay wawqi masi tukuy imata pagarqa, tukuy imatapis allin yacharqa hinata. Y pagay tukuytawan payqa sumaq ganarisan. Kunanqa waj garajeyuqña kasan. Sumaqta payqa ganan. Qankuna chayta qhawariychis. Hinapi kaspa payqa chinkariy munarqa, ma imatapis yachay munarqachu. Chaypi saqispa imaynata kawsay atiman kunan? Ñuqanchis kaypi libro Josué libropi, iskay kaq Reyes libropi, chaypi 30 reyes pikuna paykuna karqanku? Piskuna karqa? Paykuna karqanku reyes. Uj rey, uj llaqtamanta, uj llaqta uj rey, uj reywan karqa. Paykuna chay llaqtata paykachaq kanku. Kunan paqarin kay Josué libropi qhawarinchis, chay chay rey nispa, Israel llaqta niqta paykunaqa wañuchisqas karqanku. Mana wañurqankuchu. Chay listaqa wañusqaspata kashan. Wawqi mas kay lista mayqinmanta kashan, wañusqaspata paykuna wañuchisqa karqanku. Kunan paqarinpi parlayta munaykis qankunaman wawqi masis, chay 31 reykunasmanta tiyan waj rey. Chay reyqa chay listaman yaykunan karqa. Ima lista kashan kaypi wawqi masis? Wañusqaspata. Fracasasqas paykuna yaykuna, payqa yaykuna karqa. Imaraykutaq kay rey chayman yaykurqachu? Ñawpaqta qhawarisun. Chunka t'aqayninpi qhawarisunchis chaypi lluqsisan. Chunka 9 libropi, 9 t'aqayninpi kasan. 15 rak'iyninpi qhawarisunchis. Chaywanpis Gabaonpi tiyakuqkuna heveosqa yacharqanku Josué imatachus ruwasqanta Jericota, Ai llajtatawan. Chanta paykuna yuyaychakorqanku ch'awkiyaspa rinakuta, chaymanta purirerqanku burrosninkuman t'anta costalesta vinopaj t'anta q'arabotasta ima chajnarikuspa llik'isqataj t'irisqatataj chanta churakorqanku chanta jujut'asta llik'isqa t'irisqa p'achasta ima. Kay Gabaón llajtaqa hatun llajta karqa, pero paykuna uyarerqanku Israel llajta imaynatachus wañuchisqanta Jericó Ai llajtata ima. Chayta uyarispa paykunaqa ñuqanchis kanchis qhipajkunaqa paykuna qayllalla kasanku vecinosninchis nispa. Paykuna maypi tiyaq kanku? Qayllalla paykuna tiyarqanku. Chay Israel campamento qayllalla kasarqanku kunan paykunaqa. Chay llajtaqa Gabaón karqa. Uyarispa imaynatachus Israel llajta wañuchisqa tukuy paykunata, tukuy paykuna wañusqa kasarqanku, chayrayku paykuna manchaywan kasarqanku. Chanta paykuna t'ukurirqanku, chaypi iska paykunaqa astuciata llullakuspa paykuna visitarqanku Israel llajtata. Karumantapis hamusankuman hina paykuna rirqanku Israel llajtaman ch'aki t'anta apaspa, chuqru t'anta apaspa, zapatusninkupis chay thanta zapatos, chaymanta vinunkumanta qarapis libre ch'akisqa, hinata Israel llajtaman paykuna chimparqanku. Ñuqayku karumanta chayamusayku nispa. Chayta uyarispa qankuna famaykichista qankunawan kayta munayku. Chayrayku ñuqayku munayku qankunata mañayta munayku yanapanawaykupaj mana wañusqa kanaykupaj. Maypi tiyanku? Karupi tiyayku nispa nisarqanku. Chayqatapuni paykuna maypi tiyarqanku? Qayllitalla vecinosnin karqanku, qayllapi kasarqanku. Hinata paykuna engañaspa, fingispa parlarqanku. Chanta paykuna imata ruwarqanku? Israel llajtawan paykuna uj pacto ruwarqanku. Paykuna pura juranakurqanku mana wañuchinakunkupaj, mana maqanakunankupaj. Chayrayku paykuna allin sunquwan kutirirqanku. Chanta Israel llajtari chay pacto ruwasqankumanta purispa purispa hayk'a p'unchayta paykuna purirqanku pay Gabaón moradoreswan tinkunankupaj. Kinsa p'unchayta purispa tinkurqanku. Ah, qankunawan pacto ruwayku. Qankuna nirqankichis karupi tiyasqaykichista qayllallapi tiyasqankichis nispa. Imarayku hina qankuna ruwankichis kay hallp'ata Dios quwayku nispa. Qankuna llullas kankichis nispa. Pero maymatapis ruway atirqankuñachu pactota ruwarqankuña. Wañuchiyta atinkumanchu manachu, manaña atinkuchu wañuchiyta paykunataqa. Wañuchinkuman chayqa Israel llajta Diospa contranpicha churakunkuman, hinamanta maldición Diospata chayanman Israelman. Qankuna imaynata qhawarinkichis chay moradores Gabaonmanta? Sumaq yachayniyuq paykuna karqanku, chayqapuni chari? Israel llajtaqa manchay kallpayuq, suyayniyuq, imantachus Dios ñuqanchiswan kasan. Kunankama ñuqanchis riyku qhipan kaq llajtapis Gabaonta wañuchillankutaq. Chayta qhawarispa paykunaqa ñawpaq p'unchayta pacto ruwayku qankuna kaypichu tiyankichis arí kaypi ñuqayku tiyayku nispa paykuna nisarqanku. Josué contranpi Israel llajtaqa sayarirqaqanqa mana yachaspa mana averiguaspa pacto paykunawan ruwanki nispa. Y paykuna Gabaón moradoresqa Israel imata ruwarqa moradores Gabaonwan paykuna jurarqanku wañuchiyta atinkumanchu chanta paykuna manañachu, manaña wañuchiy atinkuchu. Chayrayku imatataq nin Josué libropi? Josué librota qhawarillasuntaq. José librota jisq'on t'aqayninpi qhawarisun. Iskay chunka chijllayninta ñawirisaj. Chaywanpis kayta ruwasunchej, paykunata mana wañuchisunchu, ama Diospaj phiñakuynin contranchejta hamunanpaj, juramentota p'akisqanchejrayku nispa. Iskay chunka hukniyuqpi israelitaspaj kurajkunankoqa kamachillarqankutaj saqeychej kawsayta, paykunaqa kanqanku llant'eros, yaku apamuqkuna ima tukuy israelitaspaj nispa. Ajinata kamachejkunaqa imatachus jurasqankuta junt'arqanku. Chay Gabaón moradoresqa mana wañuchinqankuchu, mana paykuna wañuchiyatinkuchu, mana paykunawan khuska tiyananku tiyan chay Israel llaqtakunawan. Chanta chaymanta paykunaqa llant'a apamuqkuna, yaku apamuqkuna kanqanku, tukuy congregacionpaj apananku karqa. Kuna paykuna imata ruwankuri? Llant'a apallaqkuna kanku, llant'a apallaspa, llant'a p'akispa wakichinku paykunaqa, chantapis yakuta apamunku. Tukuy kawsayniypi paykunaqa pachiqosarqanku Gabaonmanta manchay pachiqosarqanku chayrayku paykuna wañunanku karqa, chay 31 reyes hina paykuna wañunanku karqa. Chay listaman mana paykuna yarqankuchu, yaykumanchus karqa chayri imakama karqa, tukuy paykuna wañunkuman karqa, tukuyman t'unasqa kankuman karqa. Paykunapis chay llaqtapi kasaspa chayta qhawaspa t'ukurinku, uyarinku wañun, fracasan, chinkachin nispa, tukuypis wañurqanku chaypi. Chayta uyarispa paykunaqa Gabaonmanta mayaykurqankuchu chay listaman. Chanta chaypi tiyaspa piwan paykuna tiyasarqanku? Israelitaswan khuska tiyasarqanku, Israel llaqtakunawan khuska tiyasarqanku. Chaymanta waj reyes chayta uyarispa chay Gabaonmanta traicionanku paykunaqa nispa, imaynamanta paykuna atinku nispa. Imaynata paykuna khuska tiyay atinku Israel llaqtawan Gabaonman ima, paykuna saqras kanku traicionanku nispa. Chaymantapis waj reyes, hayk'a reyes hamurqanku paykunawan khuska kananpaq, phisqa reyes hamurqanku. Chay phisqa reyesta ñawirispa Bibliata, chay phisqa reyes amorreosmanta tantaykurqanku, khuska kasarqanku Jerusalenmanta rey, ujnin kaq reyri Hebrón, ujnin kaq reyri Laquis, Eglón. Hayk'a reyes karqanku? Chanta paykunaqa mayman rinkuri? Gabaonman. Gabaonmanta traicionanku. Paykuna ñawpaqinpi maqanakuwanku, piwan maqanakuq kanku? Chay amorreoswan. Chaymanta runa masis kasarqanku, khuska tiyaq kanku, maqanakuq khuska kanku, pero Israel llaqta wañusqanta paykuna chayta uyarispa, ñuqanchis wañusun rey Jerico rey hina, chaypi tukuy reyes chaypi wañunku nispa paykunaqa t'ukurirqanku, Israelwan Dios kasan nispa, ñuqanchispis wañullasuntaq chayrayku. Mastawanpis ñuqanchis kutirinanchis tiyan paykunaman, paykunata ch'awkiyaspa karumantapis hamusankuman hina rirqanku. Chanta uj pacto ruwaq rirqanku. Chayta yacharqanku. Pitaq chayta yacharqa? Phisqa reyes chayta uyarispa. Y paykunakama parlarispa ujlla ruwanku, chanta paykuna Gabaonpaj contranpi hamusarqanku. Chayaspari kunan qhawarillasuntaq kayta kaypi. Chunka t'aqayninpi suqta chijllayninta qhawarisunchis. Chanta Gabaón llaqtakuqkunaqa Josueman willachimurqanku Gilgalpi israelitas kasarqanku, chayman ama kamachisniykita sapaykuta saqerpariwaykuchu, usqhayllata wicharimuychej Jark'akunawaykupaj yanapanawaykupajtaj imaraykuchus tukuy amorreospaj reyesninku ujllaman tantaykukuspa jamunku ñuqaykuta wañuchinawaykupaj nispa. Chay Gabaonkuna yacharqanku wañunankuta, pero imata paykuna ruwarqanku mana wañunankupaj? Chay pacto ruwasqankumanta pacha Gabaonkunaqa manaña sapankuchu kasarqanku, paykunaqa maymanta karqanku? Israelmanta. Chay pacto niqta paykuna Israelwan ujlla karqanku, chay pacto niqta paykuna mañarqanku phisqa reyes hamusanku ñuqaykuta wañuchiq nispa, hamuychis yanapawayku nispa usqhay kachamuychis nispa paykunaqa mañarqanku yanapanankupaj. Chanta runasta kacharqanku israelitaskunaqa chayta uyarispa qankunalla ruwaychis kayta nispa, maqanakuspa wañunki chayqa mana importanchu nispa. Hinatachu ruwarqa manachu? Israel llaqta imata ruwarqa? Josué imata ruwarqa? Chay mensajeta uyarispa. Josuetaq Gilgalmanta wicharerqapacha tukuy soldadosniwan tukuy wapus kajkunawan ima. Tata Diostaq Josueman nerqa, ama paykunamantaqa manchachikuychu, ñuqaqa paykunata makisniykiman jaywaykusaj, nitaq mayqinninkupis ñawpaqeykipi sayayta atinqankuchu nispa. Jisq'oninta ñawirillasaqtaq Josueqa ñawirisaq Josueqa Gilgalmanta tukuy tutantin wicharispa chayarparerqa amorreos ujllata. Josueqa Gilgalmanta tukuy tutantin wicharispa chayarparerqa amorreoswan ujllata maqanakojpacha. Tata Diostaq amorreosta maytapuni mancharicherqa israelitaspaj ñawpaqenkupi. Ajinamanta Josueqa soldadosninwan khuska ashkha runasta Gabaonpi wañuracherqa. Kaypi ñawirinkichis allinta, kunan paqarinpi mana khuskachu ñawirinchis kanpis tukuy imata. Wakinkuna usqhay ñawirinku, wakinkunataq qhipakunku, hinapis tukuy ñawirinku chaqapunichari. Wataman ñawirisun. Josueqa Gilgalmanta tukuy tutantin wicharispa chayarparerqa amorreoswan ujllata maqanakojpacha. Mana paykuna puñusqankuchu nin. Tukuy tutantin paykuna wicharisqanku chayanankupaj kay phisqa reyes kajkama amorreos reyesman. Paykuna mana puñurqankuchu. Qankuna maqanakuyta atiwaqchischu mana puñuspa? Mana puñuspaqa qankuna allintachu llank'ankichis? Zombi hinachu qhipakunkichis? Chaypi nin tukuy tutantin paykunaqa wicharisqanku chanta chay phisqa reyesta paykunaqa wañuchisqanku. 12 ñawirispa 11 ñawirisun wawqi masis. Bet Horon urayta amorreosqa israelitasmanta ayqekusqajtinku Tata Diosqa kachaykamorqa cielomanta jatuchaj rumi chhikanchaj granizosta. Chaymin astawan amorreostaqa wañuracherqa israelitas espadawan wañuchisqankumanta nisqaqa. Qankuna qhawariychis kaypi Israelkuna chayamurqanku soldadosninwan iskay grupo soldados paykuna tantakurqanku chay phisqa reyeswan tinkunankupaj. Israelitasta wañuchisarqanku, Israel allqasarqa. Chayta qhawaspa Diosqa hanaq pachamanta pacha pararichimurqa hatuchis rumista. Kaypi granizo urmamun chayqa huch'istulla chaypi nin imayna tamaño granizotachus urmachimusqanta. Patamanta pacha Diosqa ujmanta uj hunt'achispa chanta wañuqkunaqa phisqa reyes karqanku. Chay granizo niqta wañurqanku astawan Soldadospis Israel soldadospis astawan wañojkunamanta wañorqanku. 12 nillantaq maypachachus Tata Diosqa amorreosta israelitaspaj makisninman churarqa chaypacha Josueqa israelitas rikushajtinku Tata Diosman parlarqa chanta nillarqataj inti Gabaonpi sayay qampis killa Ajalón valle patapi sayay nispa intiwan intiwan killawantaj sayarqankupacha israelitas enemigosninkuwan pagachikunankukama. Kayqa Jaserpaj libronpi qhelqasqa kashan. Inteqa chawpi p'unchaypi sayaykorqa uj p'unchayta hina ni ñawpajta nitaq qhipakojtapis chay jin jatun p'unchayqa karqanku. Maypachachus Tata Diosqa uj runaj parlasqanta uyarerqa pay p'unchay jinaqa chay rumisqa manchay jatuchis karqa chayrayku tukuy paykuna wañurqanku. Josué chayta qhawaspa Dios ñuqaykuwan kashan nispa. Josueqa imata parlarqa Josué? Imata parlarqa Josué? Intita qhawarispa imata pay parlarqa? Sayariy nispa payqa nirqa. Payqa intita killata parlarqa sayay nispa imaraykutaq qhipakurqa inti? Payqa wañuchishallarqapuni wakinkuna kawsarisarqanku wakinkunata ayqinqanku chayrayku hinata parlarqa payqa. Chayta Dios uyarerqa Josuepaj palabranta pay chayta uyarispa Diosqa intitapis killatapis sayarpachirqa killa vallepi qhipakurqa chayta Josué qhawarispa payqa tukucharqa tukuy enemigosninta. Josueqa phisqa reyesta wañucherqa chay phisqa reyesta wañuchispa chay llaqtasmanta chunka t'aqayninpi 28 ñawirillasuntaj. Chay kikin p'unchayllataj Josueqa Maceda llaqtata atipaspa runasninta chanta reynintapis espadawan wañuracherqa. Ajinata mana uj puchojta wañurachispa. Ch'in pacha chay llaqtata saqirparirqa Maceda llaqtaj reynintaqa ruwarqa imaynatachus Jericó llaqtaj reyninta ruwarqa kikinta. Niujpis qhipakurqachu tukuyta wañucherqa 29 ñawirillasuntaj chanta Josueqa israelitasta pusarikuspa Libna llaqtamantañataq muyuykuspa maqanakurqanku pacha. 30 khuska ñawirisun wawqi masis 1, 2, 3. Tata Diosqa chay llaqtapis reynintawan khuska israelitaspaj makisninkuman jaywaykullarqataq. Chaymanta paykunaqa tukuy kawsakuqkunata espadawan wañurachirqanku. Niujta saqispa chay reytapis imaynatachus Jericó llaqtaman reyninta ruwarqa kikillantataq ruwarqa Josueqa. Wawqi masis kaypi Dios Josuewan khuska kaspa Israel kay kanan jallp'api hatun reyes karqa kanpis hatun llaqtasmanta tukuy paykunata wañurachirqa ni ujpis qhipakurqachu qankuna chayta qhawariychis. Imaynatachus ñuqanchis parlanchis Gabaonmanta tiyakuqkunamanta chaypis hatun llaqta karqa ñawpaqta khuska kasarqanku waj reyeswan khuska puriq kanku apoyakuq kanku paykunakama. Pero uyarispa Israelmanta Josuemanta Josué Dios kashan piwan Dios kasan? Josué Dioswan kasan, Diostaj kasan Josuewan, jinamanta Dios payta yanapan maqanakun Israel llajtata. Paykuna khuska enemigosninman sayarinku. Gabaonmantari paykuna t'ukurerqanku, ñuqanchischus kaypi kasun chayqa wañusunchej nispa. Israel llajtamanta jamunku, chantapis nisanku Josuewan kasqanta, paykunaqa tukunqanku kayta. Chanta t'ukurerqanku, paykuna imata ruwarqanku wawqi masis? Imaynata paykuna imaynata pacto ruwarqanku? Paykunaqa ch'awkiyarqanku, karumantapis hamusankuman hina paykuna ch'awkiyarqanku. Josuetajri Israel llajta mana chayta waturispa, a pobrecitos nispa chhika karuman hamusanku nispa, hinata paykuna pacto ruwarqanku. Paykunapis paykunaj sonqonkupis ancha urapi nispa, hinamanta pacto paykuna ruwarqanku. Pero chaymanta sayarispa qayllitallapi tiyaj kasqanku. Kinsa p'unchayta tiyaspa paykuna tarirqanku. Paykuna sumaq yuyayniyuq karqanku, umasapas paykunapis chay reyes hina karanku karqa, t'unasqa kanankupaq, fracasasqa kanankupaq. Chantapis pitaq mana yarqochu Gabaonman yaykurqachu chay, payqa wañunan karqa chay ujkunawan, pero payqa mana yaykuspa mana wañurqachu. Génesis librota qhawarillasuntaq. Génesis qanchis t'aqayninta qhawarisunchis. Génesis qanchis chunka qanchisniyuq rak'iyninta qhawarisunchis. Hatun musphay para hich'akorqa 40 p'unchaykunata, yakustaq manchayta llump'irispa uqharikorqanku, arkataq pampamanta tuytucherqapacha. Yakuqa astawan astawan kay pachaman junt'aykusarqa, arkataq yaku patapi tuytorqa. Yakuqa manchayta wicharispa tukuy jallp'ata p'ampaykorqa, kay pachapi aswan hatun kaq orqosninkumanta. Chay orqosta p'ampaykustawan yakuqa 7 metrostawan hinaraq wicharerqa chay orqos patamanta. Ajinapi wañuracherqanku tukuy kawsaqkunata jallp'a patapi, phawaqkunata, uywas, monte animales, jallp'a patapi qhatatikuqkunata, tukuy runas ima. Kay pachapi tukuy kawsayniyuqkuna wañurarqanku, sinqasninkumanta samaqkuna. Arkaman yaykusqanmanta pacha parayta qallarirqa. Hayk'a p'unchayta wawqis pararqa? Bibliapi nin 40 p'unchayta 40 tutata. Chayqa hatun chayqa patamanta catarata hina urmaykamurqa nin, jallp'amantapis t'uqyarqa nin yakuqa. Chayrayku chay tiempopi q'ala junt'aykurqa yakuqa kay pachapi. Kunan qhawarillasuntaq. Chunka jisq'unniyuq chilleta yakuqa manchayta wicharispa tukuy jallp'ata p'ampaykurqa kay pachapi aswan hatun kaq orqosnintinta. Tukuy orqosta yaku wicharirpasqa ni, montesta orqosta yaku wicharisqa. Kay monte orqo Everest 8800 metros rin, chaypi 40 p'unchayta 40 p'unchay tutata parasqa. Mayk'ata wicharisqa? Uj p'unchaypi hayk'a metrosta yaku yaykurqa? Hayk'a lluqsinri? Ama llakikuychis, ñuqa calculaniña qankunapaq. 200 metrosta 220 metrosta uj p'unchay wicharej nin yakuqa. Uj p'unchay jayka phaniyojta kasan 24 phani. Chaypi chay 220 metrosta dividispa jayk'a metrosta paraj chayta ñuqanchis partisuman chayri 9 metrosta uj horapi wiñaj. Qankuna chayta qhawariychis. Uj phani jayk'a metrota kamari? 9 metros. Kunanqa 15 metros kaspa hinan techomanta. Imagínate, kay techonchisman 15 metrolla kashan. Pero 9 metros qhawarisqankuna manchay patay paran chay usqhayta ayqispa hinasunman, paran chay usqhayta ayqinchis ayqispari qankuna pero qhawaychis uj phanipi 9 metrosta wiñarirqa yakuqa. Runa ayqin kanpis mana atinchu atipayta yakutaqa. Chayrayku usqhayta ayqispapis tukuy hina wañurqanku. Chaqa punchayri wawqimasis hayk'ataq chay yaku sayarqa? Hayk'a sayarqa parayta? Hayk'a sayarqa parayta? Kaypi qhawarisunchis. 20 chiqllayninta qhawarisunchis. Ajinapi wañurqanku tukuy kawsaqkuna kay hallp'a patapi phawaqkuna uywas monte animales hallp'a patapi qhatatikuq animales tukuy runas ima. 22 qankuna wawqis ñawriwaqchischu? Kay pachapi tukuy kawsayniyuqkuna wañurqanku sinqasninkumanta samaqkuna. Bibliapi niwanchis hayk'aqta yaku sayarqa? Tukuy wañusqankumanta tukuy samaqkuna wañusqankumanta yakuqa o paraqa recién pararqa sayarqa. Dios tukuy chayta wañuchinan karqa. Ñuqanchis Diosta qhawarispa Diosqa mana hinallachu kashan. 4 p'unchayta parasqa tukuy samaqkunata wañuchinanpaq kunan paqarinpi kawsayninchispi kanpis chay para chay para qhatsallanpuni wakinkunata mana Noepaq tiempollanpichu chay para qhatsallanpuni wakinkunata. Nichu qankunata qhatsunkichis chay para? Wakinkuna qhatisqa kanku chay parawan. Chayta qhatispa urmanku. Kawsayniypipis kawsayniykichispi chay para hayk'aqkamataq urmanqari? Hayk'aqkama urmanqa? Wawqimasis salvacionta hap'iytawan kanpis paykuna tiyashallankupuni munayninkuman hina aychankuta qhatsanku munayninkuta qhatsanku chayta qhatispa chayta qhatinqanku chay paraqa parapis kashallanpuni. Wakin wawqimasis ninku imaraykutaq kawsayniypi hina chay hina llakiykunas tiyan ch'ampas imarayku hina tiyan kawsayniypi nisanku kanpis wakinkunaqa. Kunan paqarinpi uyarispa atinkichis qhawariyta imaraykutaq chay hina llakiykunas tiyan kawsayniykichispi? Ñuqanchispis aychanchista qhatisanchis. Qhatisanchis aychanchista. Dios parlarqaña, Dios nirqaña tukuy samaykuna wañunankama mana sayanqachu chay paraqa nin. Chay tukuy wañusqankumanta recién payqa para pararqa. Kunan paqarinpipis Josué librota ñawirinchis. Kaypi phisqa reyes chay phisqa reyes sayarirqanku Gabaonpaq contranpi. Chay Gabaón llaqtakunaqa wañuchisqa kananku karqa, tukuy wañunanku karqa chaypi. Pero paykuna yacharqanku wañunankuta, ñuqanchis chaypi kasun chayqa wañusunchis nispa. Pero chay phisqa reyeswan khuska kasun chayqa wañusunchik. Astawanpis Gabaonkuna piwan ujlla kananku tiyan, Josuewan Israelwan maypichus Dios kashan paykunawan chaypi. Chayrayku paykuna chayman rirqanku. Chay juraspa pacto ruwaspa Israel llaqtakunawan enemigos chayamurqanku kanpis, phisqa reyes chayamurqanku. Pero Gabaonkunaqa wañurqankuchu? Fracasarqankuchu? Mana wañunkuchu. Imaraykutaq paykuna mana fracasankuchu? Paykuna ujlla sunqunku ruwarqanku Josuewan Israel llaqtakunawan. Kawsayninchispipis kikillantaq wawqi masis ñuqanchispis qhatisun munayninchista qhatisun chayqa, imachus gustawanchis chayta qhatisun chayqa, chayqatapuni manchay chayamunqa llakiykunas t'unanankama tukuy munayninchista. Chay Gabaón hina saqespa hallp'anta paykunaqa ujlla ruwakurqanku Josueman rispa Israel llaqtakunawan. Ujlla kaspa paykunawan llakiykunaspis chamun paykunaman, manaña paykunaqa llakikuchu kanku. Josuewan khuska kaspa ima llakiykunaspis chamunchu, manaña paykunamantachu karqa, mana chayqa Dios qhawana karqa. Paykunaqa Josuepata Israelpata karqanku. Paykunanejta Josué oranqa, Israel maqanakunqa chay phisqa reyeswan, Gabaonpaj enemigosninwan. Gabaonkunari chayrayku tranquilo kananku tiyan. Pitaq kunan maqanakun chay phisqa reyeswan? Josué maqanakun. Gabaonkuna imata ruwanku kunan? Gabaonkunaqa animasllapa fuerza, fuerza Josué nispa. Fuerza Josué nispa. Paykunaqa kasarqanku. Gabaonkuna imata ruwasharqanku? Paykunaqa qhawanku. Imata qhawanku? Paykuna qhawaqlla kanku. Josué ñuqanchista munakuwanchis nispa. Israel maqanakun ñuqanchis niqta. Chay salvación hap'isqankumanta askha wawqi mas tukuy llakiykunas chaman, llakiynipis kama hina maqanakunku, ashkhas maqanakunku, hina cuidakuy munanku. Munanku kawsayta, maqanakusanku, mana atinkuchu atipayta. Gabaonkunari paykuna sumaq yachayniyuq karqanku. Yachayniyuq kaspa paykunaqa alianza ruwarqanku. Chanta paykunaqa tukuy kawsayninta sirvinku. Pitaq paykuna sirvisanku? Israel congregacionta paykunaqa llant'apallaspa, yakuta apamuspa, hina sirvisanku Josuepaj congregacionninta. Yakuta apamuspa, llant'apallaspa, hinata paykuna sirvasanku. Paykunaqa tal vez reyes kayku nispa hinata tiyayta munankuman karqa, pero paykunaqa astawan allin kay llant'apallaspa yakuta apaspa nispa nirqanku. Paykunaqa hinamanta mana wañuy paykunaman tariparqachu. Dios Israelwan kasaspa, Dios Israelwan kaspaqa Josuewan ima Gabaonkunata qhawaraq kanku. Gabaonkunaqa mana wañunqankuchu wawqi mas. Gabaonkunaqa mana fracasanqankuchu nitaq wañunqankuchu. Kunan Josueman kutirisunchis ñawirispa. Chunka t'aqayninpi. Josué librota jisq'on t'aqayninpi 22 chislayninta qhawarillasuntaq. Josueqa Gabaonitasta wajiaspa nerqa, imaraykutaq karumanta hamuyku nispa ch'awkiyawaykuri? Chaypaj qankunaqa qayllamanta kasqankichejpis. Chayrayku kunan qankunaqa maldecisqa kankichej. Wiñaypaj wata runasllapuni kankichej, llant'ata ch'ejtankichej, yakuta ima aysamunkichej Diosniypaj wasinpaj, nispa. Paykunaqa hina maldecisqa karqanku kanpis, hina maldecisqapis tukuy kawsayninpi maypi tiyanku paykuna? Paykunaqa israelitaspaj qhawayninpi kanku. Chanta nin, kaypi nin paykunata llant'ata ch'ejtankichej, yakuta ima aysamunkichis Diosniypaj wasinpaj, nispa. 25 khuska ñawirisunchej. Chaymantapacha kunankama Josueqa paykunata churarqa israelitaspaj llant'ata apamunankupaj, yakuta aysamunankupaj, Tata Diospaj altarninpaj ima, may cheqatacha Tata Diospaj ajllakunan karqa chaypi. Paykuna yacharqanku chay ñawpaj kawsayninpi paykuna wañusqa kanankuta. Israel llaqta chayamuqtin tukuy wañunankuta. Chaypi wañun Jericó, chaypi wañurqanku paykuna 31 reyes chaypi wañurqanku, ni uj chaymanta kawsarirqachu. Gabaonkunari chayta yachaspa kawsayninta qhawarispa paykunaqa ruwarqanku Josuejman Israelman ima pactota ruwaj. Chay kawsay astan allin kasan, chaypi kusiy kasan, chaypi Diospaj qhawarisqan kashan. Wawqi masis, ñuqanchispis munanchis kanpis kawsayta hinallamanta chhallallata kawsay munanchis, pero munayninchista qhatispa, munay atiyninchista ruwaspa ñuqanchis mayman yaykusunchis? Chay 31 rey chayman yaykusunchej. Uj tiempota paykuna kawsarqanku rey hina, pero chantapis tukuy paykuna wañurqanku. Tukuy entero atipasqa karqanku, ni imapis qhipakurqachu paykunamanta. Kunan paqarinpi wawqi masis ujllata ruwakusunchis ñuqanchis, peor Dioswan ujlla kasun. Iglesiawan, Diospaj siervonwan, Dios munakun paykunata, chayrayku siervowan ujlla kaspa ñuqanchis chaypi tukuy kawsayninchista sirvispa, Diosta sirvispa, chay kay evangeliota chanta matinchischu fracasayta. Dios bendicenqa, ajinamanta llank'anqa ñuqanchiswan. Kunan paqarinpi kaykama ñawirinchis, kaykama compartinchis. Kunan tiempopi kay semana hamushan pastor chayamushan. Junjun Park matrimoniowan khuska paykuna chayamusanku. Kay vistaqa kunanpuni payqa chayamusan Bolivia suyuman. Ñuqa yuyakuni 2000 pi kay La Pazpi wakicharqayku campamento mundialpaj, payqa expositor karqa Junjun Park. Chay p'unchaypi chayamunan karqa aeropuertopi manaña saqisqankuchu hamunanpaj, chay vuelon cancelakurqa, chayrayku mana pay chayamuyta atinchu La Pazman. Hayk'a wata chaymanta pasarpayan? Kunanqa ñawpaqtapuni hamusan Boliviaman chamuspa Pastor Gabriel Kim matrimoniowan chayamushallantaq La Paz llaqtaman. Lunes ch'isiyaykuyta culto kapuwanchis, culto especial kaypi. Imaynatan qankuna chayta qhawarinkichis? Ari wawqi masis. Amén. Kay ñawpallapi amén ninkichis, qhipapi mana imatapis ninkichis. Lunesta chayamusan Gabriel Kim matrimonio director Argentinamanta chayamushan. Lunesta hamunqa, qankuna chayta uyariychis allinta. Ima kanqa culto especial Pastor Gabriel Kimwan ñuqanchis payta uyarisunchis Diospaj palabranta payniqta. Chayrayku wawqi masis tukuy invitaspa Wawqe masista ayllunchista martes p'unchaymantapachataj martes ch'isiyayninpi kinsa tutata Generación de Fuego iglesiapi alto patapi kanqa seminario. Tukuy sunchis altoman conquistaj kaypi jina Josué conquistarqa tukuy imatay ashkha runas tiyan uyarinankupaj chaypi kinsa tuta kanqa. Chayrayku mañaykichis oranaykichista wawqe masis ñawpajta oraspa tukuchasunchej. Tata Dios, q'ayamantapacha siervosniyki chayamusanku, ñawpajta chayamushan matrimonio Gabriel Kimpaj Argentinamantapacha, paykuna chayamuspa kaypipis kay La Paz llajtapi manchay patapi kasan, paykunata yanapay Señor saludnin kananpaj mayma ch'ampa kapunanpaj paykunapaj martes p'unchaypipis chayamushallantaj pastor Jungun Park chayamushan, payqa primera visita kashan Boliviapi, Tata Dios ñoqayku pacha qoyku tukuy kaymanta bendecisqa kayku, kay llajtaykupis suykupis bendecisqa kasan kay visita nejta kay evangelio Diospaj palabran paykuna apamusanku tukuynejman chayqa chayanqa radio nejta periódico nejta redes sociales nejta chantapis tukuy wawqes paykuna jap'ispa Diospaj sonqonta ruwasaku willarisaku tukuynejman chantapis kayman jamunankupaj kay jatun campaña evangelísticaman chantapis ñoqayku kaypi La Pazpi mask'asayku uj lugarta astawan jatunta Dios qowasaku chayta kunan paqarin uyarispa Josué Israel llajtawan paykunaqa enemigosnin jatun kaspa jinan may chay chhika kanpis soldadosnin ashkha kanku kanpis pero paykuna jinata tantaykukuspa Israel contraman jamunku pero Josué Israel llajtallawan Dios paykunawan khuska kaspa mana Israel soldadosllachu maqanakorqanku mana chayqa Tata Dios Jehová pay pay maqanakusharqa janaj pachamanta kachamuspa apachimuspa jatuchis rumista granizota jina jinamanta payqa t'unarqa tukuy runasta intitapis sayaricherqa killatapis qhepacherqa lugarninpi tukuy p'unchayninta Diosqa maqanakusharqa Israel jinamanta atiparqanku. Ñoqaykupis saqespa munayniykuta ñoqaykumanta t'aqakuspa tukuy imata jinata riyta munayku Dioskama Diospaj palabranman siervonwan iglesiawan Dios iglesiawan kaspa siervonwan kaspa Josué jina Israel llajtawan Tata Dios ma fracasanqachu ma jayk'apis wañonqankuchu iglesiapi kajkunaqa tukuy imaymana llakiykunas chamun kanpis pero jinapis Dios Josué imaynata atiparqa Tata Dios bendeciy tukuy wawqe masista chantapis pastores chayamusanku paykunatapis jinata orayku Señor Jesucristo sutinpi amén. Sí, como explicamos, ¿no? Estamos